Jo, pini ke la mana chetong lok lo. Palang nang kachinglu ke ha, mat, Bochemjin pen chetong lok lo ni ka. La chinglu dor lo nang, eh? Chinglu dor lo, ako chinglu dam thupo nang ha. Hello family, pini lithos tame puthot isi vlogs nangli thanang van pithulo. Jo pini abangke di nelitum hedi ha kolong ake tame pu hedi post office along lasi akam abangke di do-e hedi masap so lasi bang bang atum klem hur hedi nelitum seme keklem nangpo pulo si kedampo pu ya lo jo. Boche bai kangnek lok lo jo, aning karong soli boche bai non si kethur lang di anta lake. Yo hai ne pi lok lo ne bai de hai. Punon to pas hai punon pilo lasi. Boche lin handa moni son sa di video pa punai nai pa pu ya lo lasi nam bagi than pon lok lo pu ya di boche handa. Samang hem pen kebar lo jo, ne them kecharleng o de mas nam kedam bom lo. A video abangke kecheng aphan jut ko-an nang lang nangpo pusi kadokave seme ning thelo. Nelitum hedi post office along kedamji akam abangke la Aadhaar card pu abang hedi finger he. Keber dam pu bang bang atum PM Kisan along hu titi seti non abangke check artu de long ta part chu-et along diri tenali seme kelepo pulo jo. Lapu pen sitam pelo pelo jengkha pen ke ong lo pelo. Parke non abangke pu abangke di nepei them dam atovar lo damde lo anta pini ke pu hedi. Namate nali along kele chulo jo. Netum ke pu check artu pen kolong adam ipta check artu pen abang pete keng olo mati di. Kelon abangke tenali seme par-et lo boche abang ento joi lo jo. Amek kejangpo pulo si lo. Ta lake amek prang de pen seng dun philo den ta non ta kejang lepo pelo mek damai lo jo. Non abangke di adim seme vang lon ke bon chek lo jo, 1 o'clock lo mati di bon ta bo-olo ne pilo ne chinine pilo ne temang kevang van dam phit bo pelo lasi a video abangke prang lan bom non ke konat tone kele thi chinine det lo de ha. Cholong po, khuli tong kheng po ta he. Jo. Ho. Jo, khuli lo. Ne lake, ne lo de. Udah, so. Dak kolong adi post office along vanglo, brake dak ladak non 1 o'clock vang tadi. Bon-elo pu ya dukan ama dak bon chek lo itum abangke. Arni mam tangtang pu mat jo pu ho. Kevang via jak di, ingson dak vang chu ano. Adim chini badi, tepak terai itum ke. Dak education along seputar vang chulo jo, vang di sini ajak di hingpik lo prang, vang por jang ko. School life homework vang chuchop. Na, ako nang vang lang lo ma la ha? Phong lo ma? Ole vang longle penang ko non post arleng vang ke sar chulo. Vang longle penang ko. Vang longle pe tovar ya kida. Eh, tovar ke ngis vang ra le di beche. Wah. Dah hapu dah. Bang yok arni so por sinai jui pemati lang chinglu phan teme arni o bihek si inghon beng kleng si vang pial de. Dak lok le nangkejui kali he. Oh. Lang athe te ladak ong-o pu lang me bik bik pu ya non ne kuna thu bang e ong-e det lo. Alang son kom hek hek lo. Ajo arve angdet pen adap si vang ni ante lang son lang me po. Lang chinglu vang do de. Boche ke hedi, yo aning karong soli hin kejong, hin kejong lo boche ke. Sami bolang kangting ni na. Changlu le di, mo arnisi arnisi le vang nang de. Ini ke arnisi se je, kejui hane jumi lo ini ke. Ya. Ya. Kelang lo bala chinglu na sila. Oh. Oi. Ah, la photo ar la la te bar ko. Jo, dai, yo, di jur pisan chetong lo. Ah, dak kolong asut kira long ho. Latum ta kala yo bochili num ta. Ama itum ta video dia lo. Itum ta dak nangkejui binong ali ho, hadak post office along vang ma di, dak bon chek ma don vang ting. Iya. Pilo, pilo bon chek ya ma. Bon chek. Jo, pini ke la mana chetong lok lo. Palang nang kachinglu ke ha, mat, Bochemjin pen chetong lok lo ni ka. La chinglu dor lo nang, eh? Chinglu dor lo, ako chinglu dam thupo nang, theklong si vang lo no ne. Lalo, jo. Dah, nang ta chothai dun lo jo lapen ta photo che click photo ho di. Ne pen ne chothai lo mati di. Chothai ne. Lang hana lang li siar lengan si lang rong. Aning karong ong lo. Aning hang pen dam rong te pas aning chichu an lo non abang. La chinglu dun po polo na ke penang lang thayo. Ame ke pasi dolo. Che, ho khai la pu an ma. Non abang ke hem dam chulo, lang chinglu varet detlo, athema di hem chinglu pon nangkoklo. Mon hela hem so ke fly dun ko di pini meeting yu tang ho, mani seme fly dun di di. Na hang yo. Lang ha si lang ve lang tum seme bang thate hala location ke ladak kolong along di. Abang khali si ola ke lang jun lo mati di. Tandi. Aphrang ke bang pihen ta ke ho. Minan tu diang ko he. School dun bom pon he. Sang sang lu long dar lo yo. Di mo next di. Ke mo sok itang dia lo ang chipo. Non abang ke di hadak kolong along pen hem nangli chi-et pen abang ke meeting kedun thupo pel. Ne pustam hedi la hem barak ong pi halo. Hem so cho apply dun mente ningkan ne kelong na bang chinine dalo arnam chinilo. Lasi meeting do pi happy ne di amat lasi. Bang nangji pu panong kolo lasi kolong apen sami bang serak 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 delo jo. Alas mama ke ne sitame kedam lo jo. Mani si apply dun de di lasi. Ne longle ne ke arnam chinilo mati. Document to dai, pi alo chojok nang lang. Sila. Sama mo alongle te paklang kipo. Aleng ong ong tilam so si de ya de camera phai cho ya lagi. Tema inwe de daily mati di. Sila. Sapi mar pi pita puli mati alam bang ke ha. Chainong de yu batu arong si kok tanama ni ba. Chainong le ka phiri pen. Ya. Bihari atum menmen hala keklem voi atum hedi. Non abang ke hadak pen nangli chot hedi. Jo, sai jun. Pamo hem chor nun te kam chukang han dala bang phone call na. Alang chu, han tuni ko an chu tuni ta han na ba ma. Na chor nu ra pra an kang chor lon ta. Bang sa jun deng ko hai hedi dun ba pun. Bang sa jun da pun ba. Hema igut ni anta sini dok pik sini pen chepanai me diri si. Non abang ke jo hedi kedun chipu pu chilim pen di la han ta pajui ponlo. Hai, hai bisa ta. Bo chilin hai bisa ta. Si pini video abang ke la-an cholo ta. Ta bye bye pino ta. Ta, ta, ta bye bye pino. Po next video lagi. Hai, biel di hai. Bye bye, bang di lagi di hai, bang di. Bye bye, mo puthot video along le chetong thunang.